Husnal khuluqi alal jumlah. Qad urifa anna husnal khuluqi yarji'u ila i'tidali quwwatil aqli wa kamalil hikmah, wa ila i'tidali quwwatil ghadabi wasyahwati, wa kauniha lil aqli muti'atan wa lisyar'i aidan. Wa hadzal i'tidalu yahsulu ala wajhaini. Ahaduhuma bijudin ilahiyin wa kamalin fitriyin, bihaitsu yukhlaqul insanu wa yuladu kamilul aqli hasanul khuluqi, qad kafa sultana syahwati wal ghadab. Ini penjelasan sebab-sebab dengannya dicapai oleh seseorang akan bagus akhlak secara jumlah. Jadi, inoe menyatakan tentang sebab-sebab yang bisa membuat geutanyoe husnul khuluq, berbudi pekerti yang baik. Qad urifa, sungguh dimaklumkan bahwa sungguh bagus akhlak itu kembali kepada sederhana, kekuatan akal, lurus kekuatan akal dan sempurna hikmah, dan kepada lurus kekuatan ghadab dan keinginan. Dan keadaannya keinginan bagi akal itu yang tunduk ia, dan bagi syarak pula. Ka lheueh tamaklumi likot bahwa até kheun akhlak nyang jroh, até kheun jroh akhlak atau budi pekerti, nyan tateupeue laju bahwa kekuatan akal, peue kheun i'tidal, lurusnya kekuatan akal, sempurna hikmah, dan juga lurus dan sederhana kekuatan marah dan keinginan, tunduk bagi akal dan bagi syariat. Jadi, até geukheun bagus akhlak, langsung tamaklumi bahwa segala sifat yang geutanyoe miliki nyan tunduk terhadap akal dan tunduk terhadap agama. Wa hadzal i'tidalu yahsulu ala wajhaini, dan bermula ini lurus itu hasil ia di atas dua cara. Supaya akal geutanyoe, lheueh nyan sifeuet marah geutanyoe dan keinginan geutanyoe nyan lurus, supaya menerima komando akal dan komando agama, cara jih na dua macam. Ya, untuk menghasilkan, ya, lurus pada sifat marah dan pada keinginan, nyan na dua cara. Ahaduhuma bijudin ilahiyin. Salah satu keduanya itu dengan anugerah ilahi dan sempurna ciptaan, dengan sekira-kira diciptakan akan manusia dan dilahirkan akan dianya manusia, kamilal akli, hal keadaan manusia nyan itu yang sempurna akal lagi yang bagus akhlak, yang sungguh memada ia akan kekuasaan keinginan dan marah. Bal khuliqata mu'tadilataini, bahkan diciptakan akan keduanya syahwat dan marah itu sederhana lagi yang tunduk bagi akal dan agama. Fayasiru aliman bighairi ta'limin, maka jadi ianya insan itu yang alim dengan tidak ada belajar, wa muaddaban, dan jadi ia itu yang beradab, bighairi ta'dib, dengan tidak ada pendidikan, dengan tanpa pendidikan. Ka Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria alaihimassalam. Contoh seperti Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria alaihimassalam. Wa kadza sairul anbiya'i salawatullah alaihim ajmain. Dan demikian lagi seluruh para nabi-nabi, rahmat Allah di atas mereka itu sekalian. Jadi cara yang pertama, ureuëng gét akai nyan, yaitu dengan anugerah ilahi. Kemurahan Tuhan. Yang kedua, peue kheun, dan sempurna ciptaan. Memang dari diciptakan, dilahirkan dalam keadaan sempurna. Artinya, diciptakan manusia dan dilahirkan dalam keadaan sempurna akal dan gét akhlak. Ya, meunyoe takheun basa rasa ban lahé geukheun, akal geuh nyan ka sempurna, ban lahé geukheun akhlak geuh nyan ka jroh. Ya, sanggup menguasai keinginan dan menguasai kemarahan. Bahkan diciptakan langsung, marah dan keinginan nyan diciptakan langsung dalam keadaan yang sederhana dan tunduk terhadap akal dan syarak. Ya. Jadi, phon kon laju geuciptakan lé Allah Taala syahwat keinginan geuh nyan lurus, marah lurus. Ya, marah dan syahwat nyan, keinginan nyan langsung laju tunduk, diciptakan dalam keadaan tunduk dan menurut terhadap akal dan agama. Nyan meunyoe na ureuëng nyang meureumpok deungon anugerah ilahi, nyan berarti ureuëng nyan langsung jeuet keu ureuëng alim tanpa na taklim. Langsung jeuet keu ureuëng alim tanpa na taklim, tanpa pembelajaran. Hana payah na ureuëng seumeubeuet, hana payah meurunoe, langsung malém. Langsung gobnyan jeuet keu ureuëng nyang terdidik tanpa pendidikan, beradab tanpa orang yang mengajarkan adab. Na ma ureuëng nyang lagée nyan ban lahé bak mak geukheun langsung malém, ban lahé bak mak geukheun langsung ka jroh akhlak. Na. Toh contoh lagée Nabi Isa bin Maryam, Nabi Yahya bin Zakaria, dan meunan cit nabi-nabi nyang laén. Nah, jadi para nabi nyan dilahirkan dalam keadaan alim. Ya? Diciptakan, dilahirkan dalam keadaan sempurna akal dan jroh akhlak. Ya, nyan teuka kheun jroh akhlak nyan berarti semuanya, semua sifat yang ada dalam diri seseorang itu tunduk terhadap akal dan tunduk terhadap agama. Ya. Selain daripada Nabi, hana neupeugah contoh lé Imam Ghazali sang hana. Teupeugah teuh contoh manusia yang dilahirkan atau dengan meurumpok anugerah ilahi, gét akai langsung, berlangsung berbudi pekerti yang baik. Teuboh contoh Isa bin Maryam, Yahya bin Zakaria, wa kadza sairul anbiya, nabi-nabi yang lain. Jadi, ubena nabi nyang dilahirkan dalam keadaan, ya, alim tanpa pembelajaran, dilahirkan dalam keadaan adab tanpa ada orang yang memberi adab. Alim tanpa guru. Selain daripada nyan hana geupeugah contoh sang hana. Keureuna ureuëng geupeugah nyan jeuet keudroe geutampa geumeurunoe. Meulayeue ubit-ubit ka hana payah geumeurunoe. Malém keudroe nyan payah teutes ilée. Gohlom na contoh. Wala yab'udu ay yakuna fit tab'i wal fitrati ma qad yanalu bil iktisab. Dan tidak jauhlah bahwa adalah pada tabiat dan ciptaan itu sesuatu yang terkadang-kadang dicapai ia dengan usaha. Meunan cit untuk menjadi akhlak yang baik, tabiat yang sederhana, sangat boleh jadi tercapai atra nyan dengan sebab tausaha. Ya. Tabiat geutanyoe akan tunduk, ya, terhadap ilmu dan akal, terhadap akal dan syarak dengan sebab tausaha. Nyan ramé cit nyang teujadi meunan. Bahkan manusia-manusia biasa nyang berakhlak, nyang berbudi pekerti nyang baik, nyan le nyang teujadi deungon sabab usaha. Farubba sabiyyin khuliqa sadiqul lahjah. Maka alangkah banyak kanak-kanak yang diciptakan sadiqal lahjah, hal keadaan kanak-kanak itu yang benar bicaranya. Ramé aneuk miet nyang neuciptakan lé Allah Taala, ya, até peugah haba nyang beutôi, hana sulet. Sakhiyan, aneuk miet nyan nyang peue kheun peumurah. Jarian nyang beurani. Nyan peue kheun teujadi jih deungon usaha. Lam keuadaan aneuk miet, até peugah haba jih beutôi, hana meusulet. Artinya haba jih nyan hana keuji. Artinya na nyang aneuk miet sakhi, peumurah. Ya, nyan teutakheun peumurah, ya, beuteuingat laju, nyan di antara boros dan kriet. Ya, boros kon, kriet pih kon. Oleh nyan jari beurani. Ya. Meunan cit nyang beurani nyang geumaksud, ya, yaitu kon, ya, tahawur dan kon jubun, ya, kon nekat tanpa perhitungan dan juga kon peunakut. Wa rubbama yukhlaqu bi khilafih. Dan terkadang-kadang diciptakan akan dianya kanak-kanak dengan sebaliknya. Ya. Meunyoe lagée contoh watée nyoe, aneuk miet langsung ju neuciptakan jih lé Allah Taala, beutôi peugah haba, meusifeuet deungon sifeuet peumurah, lé nyan beurani. Na cit nyang neuciptakan aneuk miet lé Allah Taala seubalek daripada nyan. Ya, hana peumurah jih. Ya, phon-phon jih hana beuhe. Haba hana beutôi peugah. Fayahsulu dzalika fi bil i'tiyad, maka hasillah demikian padanya kanak-kanak itu dengan kebiasaan dan bergaul dengan orang-orang yang berakhlak dengan ini akhlak. Ya. Tetapi até dudoe aneuk miet nyan jeuet keu ureuëng nyang peumurah pakon? Gara-gara ka biasa bak memberi. Ya, biasa memberi harta, sehingga jeuet jih keu ureuëng peumurah, atau karena dibergaul dengan ureuëng-ureuëng yang berakhlak dengan akhlak yang jroh. Ya, sehingga aneuk miet nyan pun jroh akhlak. Ya. Jadi, kebiasaan nyan sangat menentukan. Ya, nyan bisa tapahami lé geutanyoe bahwa bila aneuk geutanyoe, ya, diudeb dalam adat nyang gét, nyan aneuk teugét. Aneuk geutanyoe dibergaul dengan ureuëng-ureuëng nyang gét, nyan aneuk akan gét. Ya. Keu bukti jih, salah satu yaitu usaha untuk menghasilkan akhlak yang bagus terhadap aneuk miet, yaitu dengan i'tiyad dan mukhalatah al-mutakhalliqin bihadzihil akhlak. Ya, dengan membiasakan melakukan perkara-perkara yang gét, ya, dengan membiasakan akhlak yang gét, dan dengan bergaul, mukhalatah, berbaur dengan ureuëng-ureuëng yang berakhlak. Ya. Nyan berarti aneuk miet nyan jroh akhlak gara-gara usaha. Ya. Kon judin ilahin, bukan karena anugerah ilahi, tetapi dengan sebab, ya, usaha. Ya. Wa rubbama yahsulu bi ta'allum, dan terkadang-kadang hasil ianya akhlak yang bagus itu dengan belajar. Ya. Na cit hasil akhlak nyang gét nyan deungon sabab meurunoe. Meunyoe saat nyoe peue, deungon meuadat. Deungon meuadat, deungon meungon ngon ureuëng-ureuëng nyang beurakhlak. Ya, sehingga jeuet aneuk geutanyoe keupada ureuëng nyang beurakhlak baik. Ya. Lheueh nyan na cit deungon cara meurunoe. Nyan nyang peurtama. Jadi cara menghasilkan i'tidal, lurus di dalam tabiat-tabiat geutanyoe, nyang peurtama deungon anugerah ilahi, lheueh nyan kamal fitri, langsung diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan sempurna. Nyan yaitu para nabi-nabi. Wal wajhu tsani iktisabu hadzihil akhlaq bil mujahadah war riyadhah. Dan cara yang kedua, berusaha ini akhlak dengan berjuang dan berlatih. Tausaha lé geutanyoe akhlak nyang jroh nyan deungon cara mujahadah, berjuang, tamuprang deungon tabiat nyang hana gét. Lheueh nyan riyadhah, talatih jiwa geutanyoe. Wa a'ni bihi hamlan nafsi 'alal a'malil lati yaqtadihal khuluqul matlub. Dan aku kehendaki dengannya usaha adalah mendorong nafsu di atas perbuatan-perbuatan yang dikehendaki akan dianya perbuatan oleh akhlak yang dituntutkan. Jadi maksud usaha inoe peue? Taparan droe teuh, taparan nafsu tanyoe untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang dikehendaki oleh akhlak nyang gét. Hamlun nafsi, ya, tadorong, ya, jiwa geutanyoe, tapadan ni, ya, untuk melakukan amal-amal, perbuatan-perbuatan yang sesuai dengan, ya, jroh akhlak, yang dikehendaki oleh jroh akhlak. Faman arada masalan ay yahsula li nafsihi khuluqul judi. Fatariquhu ay yatakallafa ta'ati fi'lil jawadi wa huwa bazlul mal. Maka barang siapa yang bermaksud, misalnya bahwa hasil bagi dirinya oleh akhlak murah. Nam teue geutanyoe hawa teuh reuncana geutanyoe kiban cara geutanyoe beuberakhlak deungon akhlak peumurah. Fatariquhu, maka bermula jalannya itu bahwa memberat diri ia akan melakukan perbuatan pemurah. Wa huwa bazlul mali, dan bermula kemudiannya perbuatan pemurah itu memberi harta. Tanyoe hana murah pun. Dudoe hawa geutanyoe beujeuet geutanyoe keupada sakhi, ya, ureuëng nyang murah. Sabab ureuëng nyang peumurah nyan neupujoe lé Allah Taala dalam Al-Quran. Kiban cara beujeuet geutanyoe keu ureuëng peumurah nyan payah tapaksakan droe teuh, tapubrat-pubrat droe teuh, tapubuet-buet ureuëng nyang murah até. Peue buet ureuëng peumurah, yaitu memberi harta. Memberi harta nyan buet ureuëng nyang murah. Hai tem phon lé geutanyoe, kiban cara? Taparan-paran. Ya. Fala yazalu yutalibu nafsahu wa yuwadhibu alaihi takallufan mujahidan nafsahu fihi hatta yasira dzalika tab'an lahu wa yatayassaru alaihi fayasiru bihi jawadan. Maka senantiasa ianya seseorang itu yang menuntut dirinya dan membiasakan di atasnya perbuatan secara memberatkan diri lagi yang berjuang atau berperang akan dirinya padanya, sehingga jadilah yang demikian itu tabiat baginya seseorang dan mudah ianya memberi harta di atasnya seseorang, maka jadilah seseorang itu dengan sebabnya itu pemurah. Ya. Jadi selalu tabiasakan droe teuh. Ya. Maupun tapeubrat, peue kheun, tapaksakan droe teuh untuk memberi harta. Nyang memberi harta nyan beubiasa, beuseuring. Ya. Brat bacut talawan. Ipeugah lé nafsu bék kabi, talawan jih. Sehingga dudoe atra nyan jeuet keu tabiat. Ya, memberi harta, ya, jeuet keu tabiat geutanyoe. Watée ka jeuet keu tabiat geutanyoe, nyan ka geukheun geutanyoe jawad, geukheun geutanyoe ureuëng nyang murah até. Nyan bah. Nyan meunan, ya, contoh cara atau usaha supaya geutanyoe beujeuet, ya, kepada ureuëng nyang berakhlak baik atau berbudi pekerti yang baik. Harus tapaksakan diri melakukan perbuatan-perbuatan yang dikehendaki oleh akhlak yang baik. Ya. Nyan contoh tanyoe meunyoe murah nyan, murah até nyan adalah akhlak nyang geuh. Ya, lawan jih, ya, kriet nyan akhlak hana gét. Boros akhlak hana gét. Ya. Akhlak nyang, makna hana gét peue? Neucela lé Allah. Neucela oleh Rasulullah. Geucela dalam agama. Wa kadza man arada ay yahsula li nafsihi khuluqut tawadhu'i wa qad ghaliba alaihil kibru. Dan demikian lagi orang yang bermaksud bahwa hasil bagi dirinya akhlak merendah diri, padahal sungguh kuat di atasnya seseorang oleh takabbur. Ya, meunan cit contoh jih meuseu geutanyoe ka biasa teukabô. Ya. Kuat teukabô bak geutanyoe. Reuncana geutanyoe beujeuet geutanyoe beuberakhlak geutanyoe deungon akhlak tawadhu. Kiban cara? Na cara? Na. Cara jih kiban, fatariquhu ay yuwadhiba ala af'alil mutawadhi'in muddatan madidatan. Wa huwa fiha mujahidun nafsahu wa mutakallifun ila ay yasira dzalika khuluqan lahu wa tab'an fayatayassaru alaihi. Dan maka bermula jalannya itu bahwa membiasakan diri seseorang itu di atas perbuatan-perbuatan orang yang merendahkan diri di dalam masa yang panjang. Dan dianya seseorang di dalamnya masa yang panjang itu yang berjihad akan dirinya dan memberatkan dirinya, hingga bahwa jadilah demikian perbuatan orang-orang yang merendahkan diri, akhlak baginya dan tabiat baginya. Maka mudah ianya tawadhu' di atasnya seseorang. Ya. Meunyoe geutanyoe teukabu, ya. Kibrun. Kibrun nyan lam até geutanyoe. Ya. Kibrun lam até. Merasa diri hebat. Nyan kibrun. Takabur nyan tingkah laku. Jadi takabur nyan adalah tingkah laku ureuëng. Teukabur geutanyoe. Peue teuma nyang teukabur nyan? Deuh bak tingkah laku. Tingkah laku nyan adalah dalil terhadap atra nyang na lam até geutanyoe. Lam até na kibrun, sombong. Ya. Kemudian nampak rot sikap. Nyang sikap nyan geukheun deungon teukabur. Ya. Ureuëng ka biasa teukabur lam até. Reuncana geuneuk robah droe beujeuet keu ureuëng nyang meurendahkan diri. Kiban cara? Ka keuh peubiasa peubuet-buet ureuëng nyang meureundah diri. Dalam masa nyang panyang, nyan watée tapeubuet-buet ureuëng nyang tawadhu' nyan brat bak jiwa teuh hai teuh. Tapi payah tamujahadah, payah taprang jiwa geutanyoe, payah taberjuang deungon jiwa geutanyoe supaya beuteurimong, beuitem peubuet. Lheueh nyan mutakallif, tapeubrat-peubrat droe teuh. Ya, buet ureuëng nyang tawadhu' nyan tapeubrat-peubrat droe teuh. Ya. Meuseu geutanyoe ureuëng preh saleuem. Nah, kan? Ya, hai item sagai geutanyoe bi saleuem keu gob. Ya. Nyan meuri sit taturi droe teuh, meuseu na meunan, kan? Ya. Até taneuk bi saleuem ikheun lé até bèk. Nyan buet tawadhu' kiban, mulai saleuem. Ya. Salah satu ciri ureuëng tawadhu' neubayan Nabi yaitu orang yang memulai dengan salam. Para sahabat han neureumpok beuet saleuem di ateueh Nabi. Awai Nabi beuet saleuem keu para sahabat. Ya, nyan sie contoh. Jadi, teuneuk beuet saleuem keu gob nyan sasabe tham lé tabiat teuh. Ya, buka beuet saleuem keu jih nyan, seunang that jih. Ya, rayeuk that jih. Ya. Nyan berarti kibrun lam até geutanyoe. Tawadhu' kiban, paksakan droe beuet saleuem keu jih. Nyan contoh. Até dudoe teungoh ka biasa tabeuet-beuet saleuem nyan, ya, keu ureuëng laén, ya, jeuet lah keu tabiat. Ya, hana ikheun lé até peue ka beuet saleuem keu jih, ka rayeuk kang ngon jih. Ya, nyan han ikheun lé teungoh ka jeuet keu tabiat. Ya. Habis, bunoe nyang hana payah bunoe, yaitu Nabi Isa dan para anbiya-anbiya nyang laén. Ya. Cuma nyang geukheun, deungoe-deungoe, ilmu laduni. Berarti, akai geuh nyan, terus bunoe. Ada deungoe dua. Buku akibat. Ilmu ladunni. Nyan taboh arti ladunni nyan di sisiku. Eh? Di sisiku. Jadi, ilmé ladunni nyan ilmé nyang langsung datangnya daripada Allah, tanpa perantara. Nyoe hakikat ilmé geutanyoe mandum dari Allah. Hakikat muallim, guru geutanyoe nyang tukang peurunoe geutanyoe, hakikat jih adalah Allah. Ya, muallim nyang hakikat, nyan Allah. Adapun guru-guru nyang teumpat geutanyoe meurunoe, teumpat geutanyoe cok ileumé, nyan perantara sagai. Ya. Ilmé nyang tahasilkan deungon berguru, ya, atau deungon cara-cara nyang laén nyang geukheun ilmé nyang dihasilkan deungon usaha iktisab geutanyoe. Na saboh treuk ilmé nyang hasil jih tanpa usaha dan hana meulalui perantara, geukheun lah ilmé laduni. Jeuet geuh. Nya, langsong jeuet geuh. Nyan ilmé nyang langsong neucampak lé Allah Taala dalam até hamba-hamba teuteuntu. Kon teuéh malam. Nya, nya teuéh malam trok ilmé nyan. Nyan dua macam, nya lam lumpoe nyan, ya. Meunyoe kon jén, ka keu lumpoe beutôi. Ya, meunyoe lumpoe beutôi, nyan nyoe ilmé nyan, ilmé beutôi. Ya, meunyoe dari jén, nyan nyang beutôi pun harus dicurigai. Na ilmé, na doa, jeuet tateumayang bak jén. Tabaca kitab itu nyang hana jeuet tu meusti tatanyong bak jih. Ipeugah. Até tatanyong bak gurée, nyoe lagée jén nyan peugah. Nyan geuyue, teutap geuyue curigai. Nya tacém-cém nyan beutôi peugah, tacém-cém nyan beutôi peugah, 99 cém-cém beutôi peugah, geudam meurumpok bak rayeuk, pak ipaleng sigoe. Tanyong 99 goe ka lheueh tabuktikan beutôi. Ya, teutrok bak rayeuk, masalah rayeuk nyan tak karoh tapatéh lom mata jih. Hai ka 99 beutôi. Ya, nyan meunyoe dari jén. Ya. Jadi ilmé laduni nyan ilham, ya. Ya. Peue makna ilham? Langsung neutiek lam até geutanyoe ilmé lé Allah Taala. Keu geutanyoe na ilham. Janjan na cit. Ka hék tapike-pike, tapike-pike, tapike-pike. Hana jeuet-jeuet. Dudoe geudam jeuet teuh. Nyan ilham. Seluruh nama-nama nyan ilham teuh. Nama bak kayée, nama beunda, nama alat, teumasok nan ureuëng nyan kan ilham tu. Meuseu keu indatu nyan ureuëng Aceh jameun nyan bruek ngon teumok-teumok kuah geukheun aweuek. Nyan soe peurunoe geuh nyan nyan. Keu ngon teumok-teumok kuah nyan ka kheun aweuek. Nyan nyang tukang peurunoe geuh nyan Allah. Makna jih langsung neuilham lam até ureuëng, ya, untuk kheun keu atra nyan aweuek. Ya, beutôi Aceh. Bahasa kitab geukheun tauqifiyah. Ya. Jadi seluruh nama-namanya geukheun tauqifi. Ya. Peue tauqifi? Atra neuilham lé Allah Taala lam até hamba, ya, untuk mengucapkan atau memberikan nama terhadap sesuatu. Ya, nyan atra lagée nyan ilham. Nyan ilham nyan laduni, laduni. Ya. Jadi, lôn keuneuk peugah meunoe. Bèk nyoe bayang teuk-teuk laduni nyan nyang ya, tina dukon-dukon nyang ka laduni. Ya, beutôi kan? Na dukon geuteupeue nyoe, geuteupeue jéh nyan. Ileumèe laduni nyan. Tageucok i Gunong Geurdong. Putra i Gunong Geurdong nyan nyang kon jén ngon bui dunia kadang. Kan? Ya. Nyoe peue kheun gét-gét peunan meucéh Gunong Geurdong nyan. Ya. Di luwa Gunong Geurdong nyan kaya teuh. Ya. Nyan peue kheun laduni. Jadi, ileumèe laduni, ileumèe nyang neubi lé Allah Taala secara langsung, makna secara langsung, langsung neutiek lam até hamba tertentu tanpa melalui guru dan tanpa melalui usaha. Meunyoe lagèe para nabi, para anbiya, nyan judin ilahi kheun. Jud ilahi wa kamal fitri, diciptakan langsung dalam keadaan meunan. Ya? Ya, langsung diciptakan lé Allah Taala, ya, sempurna akal. Langsung diciptakan dalam keadaan alim. Ya. Kon ileumèe, kon dudoe. Ya. Ciptaan. Ya, takheun ciptaan nyang bawaan yue. Ya. Tengok-tengok peue ceudrah nyan bawaan. Ya, makna bawaan peue ban lahé, ya. Ya, nyoe lagèe nyan cit. Ya, jadi para nabi-nabi, nyoe geuboh contoh inoe nyang geusebut nama seperti Nabi Isa bin Maryam, Nabi Yahya bin Zakaria, dan para nabi-nabi yang lain, nyan diciptakan dalam keadaan alim, diciptakan dalam keadaan peue kheun jroh akhlak. Ya. Ileumèe laduni, yaitu ilmu nyang kon bawaan, ya, tetapi diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala tanpa melalui perantara, tanpa melalui guru. Ya. Dan kepada ureueng yang tertentu. Ureueng yang tertentu. Ya. Ya, hati-hati enteuk bèk atra ibi lé jén pih laduni. Ya. Ya, meunan. Wa jami'ul akhlaqil mahmudati syar'an tahsulu bihadzihit tariq. Dan sekalian akhlak-akhlak yang terpuji pada agama, itu hasil ia dengan ini jalan. Nyan ubena akhlak-akhlak, ya, sifat-sifat yang terpuji, nyan berhasil dengan sebab tausaha. Ya, beurangkapeue akhlak nyan, beurangkapeue tabiat yang terpuji, yang dasar jih hana terpuji, nyan bisa berubah kepada terpuji dengan jalan usaha. Wa ghayatuhu ay yasiral fi'lus sadiru minhu ladzizan. Dan bermula tujuannya adalah bahwa jadilah perbuatan yang terbit daripadanya seseorang itu enak. Ya, tujuan jih meunyoe ka jeuet keu akhlak peue ka mangat. Perbuatan yang terjadi bak sidroe-droe ureueng nyan ka lazat. Nyan ujong-ujong jih peue kheun lazat meunan. Fassakhiyyu huwalladzi yastalizzu bazlal mali alladzi yabzuluhu dunalladzi yabzuluhu an kirahatin. Maka bermula orang yang murah, dianya itu adalah orang yang mendapatkan kelazatan akan memberi harta, yang memberi ia akan dianya harta, bukan orang yang memberi harta karena paksaan. Jadi, ureueng nyang peumurah nyan, nyan geuh teugeubri harta nyan inan mangat geuh. Meurasa mangat, meurasa lazat watée geubri harta keu ureueng laén. Nyan watée ureuëng ka geurasa lazat bak memberi harta, nyan berarti nyoe gobnyan adalah as-sakhi, ureuëng nyang peumurah. Ya, meunyoe watée phon-phon hai tem, hai tem lazat nyan. Nyoe phon-phon that cit, teuingat-teuingat teuh. Ya, sabab tabiat geutanyoe bunoe kriet. Ya, bak talawan nyan tapaksakan diri bunoe tacok harta tabi. Ya, lheueh tabi, ka lheueh tabi, teuingat-teuingat, tanda jih hana kubi mantong. Ya, 10 ribée treuk mantong, 100 ribée treuk. Ha? Ya. Padahai ata nyang kutrahé kumita jih mangat mantong karu kuak bi keu jih. Alah ka keuhom, nyoe watée phon-phon. Teungoh tapaksa lom, paksa lom gadôh ata nyan. Até dudoe bak memberi inan mangat. Nyan ka beutôi-beutôi ureuëng bersifat dengan sifat peumurah. Meunyoe ureuëng nyang bi seucara paksaan hana geureumpok lazat. Malée geubi hana geubi. Hana muoh meunyoe hana geubi. Nyan gobnyan hana meureumpok lazat. Meunyoe gohlom lazat, nyan hana geukheun ureuëng nyang peumurah. Wal mutawadhi'u huwa alladzi yastalidzul tawadhu'a. Walan tursakhul akhlaqud diniyah fin nafsi ma lam tata'awwadin nafsu jami'al adatil hasanah. Ya, dan bermula orang yang merendahkan diri, dianya itu adalah orang yang mendapatkan kelazatan akan merendahkan diri. Ya. Ureuëng nyang tawadhu, ureuëng nyang meusifeuet deungon sifeuet tawadhu, nyan gobnyan mangat. Ya, até meurendahkan diri terhadap ureuëng laén, inan geurasa mangat. Ya, geurasa lazat. Nyan watée ka mangat meunan, nyan berarti ka trok, ya, bak ujong. Ya, ka trok bak tujuan. Ya, jadi tujuan, ya, tausaha, tapaksakan diri pun, kemudian tabiasakan diri, sampai-sampai jeuet keu tabiat, tujuan jih peue? Mangat meureumpok mangat. Ya, mangat meureumpok lazat. Ya. Ka jeuet nyan ni. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.